Kurigererio mogoko n'umukingo kubwatikana no gochorwa kwaye pop leo oikumi na kane nigo bono abakristo bagendete kurwa ebirengerero byabo kubwatikana no gochorwa okwo ebiga n'ebirengerero by'abakristo kurwa Nyansira Catholic Church eyigotoka ime parish ya Ichuni. Asamarieta mukatikista Mikael Maira igonde umukatikista esente ya waridi kuno ofisi Nyansira aseto n'abakristo abaiga mbuya mono togoteba semo y'omutagatifu na Nyasaye utara kunyora umurisia uyitware twasherekea pop Leo the 14th na ande tokweranire ng'ambuya mono yekira Jumapili ya lero tware osherekea umurisia omuya ande kababuya twamunyorire baka yekira twanyorire umurisia otokwerane moyo mutagatifu na Nyasaye ng'ambuya mono atoire umurisia omuya ogotora togomusabira Nyasaye ama moyo mutagatifu amorae nanda moye chingencho chingiya kuna popu orara ari gutora popu ochorwa ta 16th leo togwaka ng'ambuya mono egera agendera korisia ching'ondi chiaye nanda chiorokereria enchera egere chibwatie egere tonyora ogotoreka gwa kare na kare. Yes, Asamarieta Fred Matara kurase kanisa ya Nyansira enji nabere no mogoko monene Nyasaye tusisiniri twanyorire popo ito yochorwa kweli baga asoyori osira igobana ntino mogoko asenya bune Eklezia Katoliki asokonyora popo ito igobana ntobe to kubwatia machikaye eri atorae buya paka chinga kichionsi igo twakere popo mbiamono asogochorwa kwao congratulation mbiamono anentwe tiari kumubwate siasa emegacho twagokora anene togosaba ntuna abakristo obwate emekorigereria emejande etane Eklezia yetu ya Katoliki anyara koyesuplikera na nakore changes chichiwante gokorwa Eklezia yetu pinya koyenderera nenjere ndongi yamono Ngambia mono Nyasaye atwaereirwo omoyo mutagatifu twanyorire Leo the 14th atorae kuno yo ogendete atoraete ato twarogoremu asenyitwo ibunengere no bwo batikego swa iguru nonye na asasi nini igatiga tokoro obuya ubo batokoreire noyo ochorirwe tumubwatesie nto masa komubuna kurende tomwe kingu rwa sama sawaito na kima